El aire está pesado. Algo no está bien. Dicen que este bosque es territorio del oso legendario y que no deja salir a cualquiera. Mira esas huellas. Son enormes. No es un oso normal. Cada paso que doy, siento que ya me está observando. Silencio total. Ni los animales se escuchan. Eso solo significa una cosa. Está cerca. Hoy uno de los dos cae. El oso o yo. Sígueme para más.